nami pasahatamuma tu si Jalobara. Nauli tulang. Namanjalo amat takompes Charles Marpaung boru ni rajai situa boru matondang. Napasahatot tu si Jalobara amatta doktorandus notames nababan. Inatta boru lubatoruan. Musik. Pasahatamua muse amang boru tu si Molohon. Namanjalo amat na doktorandus labuhan Marpaung Oppu Arga. Napasahatot tu si Molohon amatta insinyur syukur nababan. Inatta boru silain. Pasahatamua muse amang boru upa pariban. Namanjalo AKBP bayu butar-butar doho boru nami desi boru Marpaung. Napasahaton upe pariban amatta insinyur Nelson nababan. Inatta boru lubatoruan. Musik. Pasahatamua muse tutulang ni Parumay muna. Nauli tulang. Jadi dihasuton nami ala pasahaton upatulang mon lasi somma pasahatamu pinggan panganan tu horong ni hula-hula dohot tulang ta. Romahamu tu joloon asarapamu dohot pamuruotta patandaho kamuma tulang ni burutta parumain ni nababan. Sonima dihamu hasuhuton nami. Romahamu tujoloon lau pasahaton upe tulang. Tutulang ni parumaeta. Songonima dihamuna horong ni hula-hula duhut tulang nami. Ala neng rona ma amang boru nami pasahaton upa tulang ni ibebere muna. Asa mangarade mahamu tulang nami dohot hula-hula nami. Diatur hamu asa di jolo, asa di patuduhon non, di patandahon. Oke. Laos sisona dong do amang boru. Suruk-surung ni oppunna. Sekalian medisiat ya amang boru. Nauli tulang. Oke, boleh hati mak. Ido. Upe tulang sekaligus suruk-surung yopunga dihamu hasuhuton nami. Nauli tulang.
Buasuk nami, amang aradi hamu. Par musik nami, baik kamu musik na, alin yang Roma nama hami tu tulang nami do hula-hula nami. Dihamuna hula-hula dohot tulang nami. Nungaro hami mandapotok kamu. Lapasahaton akasila sirhanami. Buha raja nami. Ngati paksude amang raja nami dohot tulang nami. Nunga sahat besude. Raja nami nunga. Atong mulyate pak. Amang baru. Pasahat tamu wa muse. Oh, tulang. Panandayo tu iboto na si Tiuk Batahi sada amplop. Namanjalo anak nami David Gayus El Harun Marpaung SH.
Mauliate tulang napasahatop panadayo tu ibotona si Tiok Batahi. Amata Dr. Andus Nixon Nababan MSI Natta Boru si Mamora. Sona mangboru sesuai tu pekateota si sali pasatamon iwana perjolo panandayot tu boru isuhut opat amplop panandayot tu bere ibe bere si amplop panandayot tu paparan opu batu jonggur 10 alu amplop panandayot tu paparan opu pangido oloan onong amplop panandayot tu paparan opu somba uhum 15 amplop panandayot tu paparan opu patu tambun 15 amplop panandayot tu paparan opu pangasa laut 2 amplop panandayon tu paparan opu sitahan gora 10 amplop panandayot tu pariban suhut 4 amplop hasahatanna amatta sopar marpaung SH inatai boru rumbar raja napasahaton sia grup panadayon jumlahna 83 amplop amata insinyur serius taurus Nababan inata boru pangaribuan. Musik. Anggoon namang baru tupunguan namon 2 namon alias sada amat abay nate. Nauli tulang. Naparjolo tupunguan pop persipait marpaung sada amplop hasahatan na amatta alboin marpaung boru nirajai boru tambunan. Napasahaton tupunguan amatta himsar Nababan punguan opu raja hinonom himsar boru Nababan inata boru lubatoruan. Musik. Sadanay mo namang panandayon. Ima tupo para Raja Marpaung sejabo dia tapek. Dohot marpaung se-Indonesia sada amplop hasatan na among nami Edward Ture marpaung inatai boru sinitonga amanang na Oppu Johannes na pasahaton tupunguan ni hula-hula Raja Marpaung ima ketua ni Nababan boru beres sa Jabodetabek Opung uluan Nababan boru si Mamora. Musik.
Jadi amang boru, Nauli tulang. sotorok dohami asa pasatamu ma pinggan panganan. Nauli mga raja matulangi. Asarohami pasahatok pingga panganas sa luhut na to hamuna horong ni hula-hula nami Raja Marpaum. Pinasaham matu isiro. Napasahatok pingga panganan awang uluan nababan borsi bolon. Pakai ahami asa jago. Ilalohong. Pingga panganan. Protokol tak. Gabi Ratan, Gabi. Gabi. Musik. Satu. Jong Mahi. Salir. Jong Mahi. Tes. Jong Mahita ala Romana Pamurota lapas hatu pingga panganan itu. Tes.
amang boru na burju. Oh, tulang. Diuluhamu sudah pangiriwan nami. Mas selas rohanami ang boru. Oh, raja nami. Tok setambah makan uli na rin ganate. Nauli tulang. Buha amang boru. Tutulang ni hela nami. Hami manang goraho manang hamu manang boru. Hami mangko namang goraho raja nami raja. Imana pasahaton. Atong muli ati mamang boru. Pasatami ma asahamu namang gorahon. Asaro hami la pasahat. Nauli raja nami. Songonima di hamu na suhut nami. Asa tapasahat. Tutulang ni helatta. Tutulang ni helatta. Pasatamu ma. Asa di Roman non raja na baba patandahon. Asa tapasahat ma tulang ni hela. Songonima adi hamu hasuhuton nami. Turmahamu tuson asa tadongani. Raja ni hula-hulata dinalao pasahaton titim maraku. Laos di tikyodo. Pasahatota pinggap panganan. Tusude horong ni hula-hula dohotak katulangta. Songoni mari hamu raja nami raja bolon. Raja ni hula-hula dohot tulang nami. Hula-hula nami raja isi mamora siat dolo sanggul. Tulang raja lu batorua salitong ihuta. Tulang rowo raja yaritonang siat tarutung. Bona tulang raja lu batorua sian huta sipultak. Hula-hula na Martino dohon raja lu batoruan siat sipultak. Raja silain siat silain raja lu batoruan siat si borong-borong. Raja isi mamora siat sosor goting. Rajai pangaribu asial lagu boti. Raja nami raja bolon. Naing Roma hami. Rabdohot hula-hula nami. Raja marpaung. Madda potok kamu. Dina pasahato titi marakuk. Dohotak ka pingga panganan. Mangarade ma rajai asaro hami. Madda potok kamu. Nah. Musik Borhak mahamu Madda poton Raja ni hula-hula do tulakta. Raja Singamora, donga pahudulani, tulangi herangan. Raja nami Bison Rorohani, Raja Merpau, Pasahatto, Titi Marakku, Godanggo Darohani, Raja nami Sinamun Beruka, Lasma Rohamna, Pasakauma, Sinamun.
Jalan mangi kusir kerja nami so pasaton nami do jambar cuhu sibuk ukapan mau kak gabe mau kap horas di Borukta Raja Nababan do wak takas batong gabe takas horas Raja nami Raja Parhudul Solo tua hot pejawi hot di batu-batuna baru di CP dia lagi berei hot dari baru ditulang las marohata asang gia ma gabe tujuan neron las marohamuna ultima gabe horas dihamuna anggini parhudul nami Raja Marpaung mauliate ma parjolo di tuhata nama ngalehon arina uli arina denggan dihita di tikion mauliate ma di Tuhan ala nunga sahat jala saud do pamasu-masuon parnunga saripeon ni yana kota berenami matong nagabehela muna doho boruta anggini parhudul Raja Marpaung dison di pasahat tamu do tudu-tudu di sipanganon laus mangihut matong tua takasan nung ngabayatong takas hita diak kabar jambaran laus takasama nang diak kabar tuturan hot pejawi hot margulang-gulang boruni sebe dialak berei totong do boruni tulang asa maraku matong pangidoan marhite tang yang nami tua mata namar tua debata marokak matong yana kota tibu di lili adorna marokak madihagabion marokap nang dihamauraun marokak matong sahatuna saur matua tua lak matong tua sikoru di dolok libur batua tua nanak mi anak kota tua boru dongan nasida saur matua asa ador has matong ador ristu ador sipora-pora horas gabe manasida hujala mamora sahat di solu sahat matu betian nunga takas hucalohami jabar titing marakup saya sahat matu parhorasan sahat matu panggabean musik Dihamuna haha parangdul nami Raja Simamora siandolok sanggul wah raja nami nunga tanggo partiturata rak mahita isod hundulate som mahita mulai ate mak jadi songoni mamang baru wah mang baru adok si pangidom muna si anak kena tulang muna pinasaha matuhamu